zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus me txiv tsev wb kuj rov qab caum caum kuv niam thiab kuv txiv thiab tus niam dab laug thiab dab laug nkawd yom. Peb kuj tuaj yos tom nav tuaj noog ua si, tuaj lam hlwb ua si nyob rau tom hav zoov tom no na. Ntawm no yog peb tuaj nyob rau puag sab tim zos Naj Poom Me, zos Naj Poom Me mus rau, peb tuaj dhau lawv lub tsag Tas Xoom los rau yuav mus pem Dej Dub los yog Roob Dub no na yom. Nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus ho pab txhawb txhawb nqa caum caum kuv tus me txiv tsev wb thiab, ho caum caum nrog peb mus ua ke seb hnub no los yog hmo no peb yuav mus tsham zoov tsham tsuag li tej laus hais na yom, seb peb puas ntsib dab tsi rau nej saib na yom. Nej txhua leej txhua tus ho txhawb txhawb dej siab rau kuv tus me txiv tsev wb thiab ho pab caum caum wb nrog peb mus ua ke thiab os. Peb tuaj txog ntawm no ces muab tsheb coj mus cia yom, ces tab tom npaj nra lam zaws no yuav sawv kev qhov chaw ntawm no mus rau ntawm cov txiv Vaj Khaum thiab rau sab Pob Tsuas sab tid no na. Ces nej ho caum caum nrog peb mus ua ke na. Nrog peb mus ua si na cov phooj ywg saib sawv daws na, hnub no peb yuav tuaj mus ua si, yog tuaj noog ua si pub pem Dej Dub pem no. Ces nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg saib sawv daws, nej ho caum caum nrog peb mus ua si saib toj roob hauv pes ua ke os. No na, ces nrog peb mus na, peb mus laj hav zoov hav tsuag los ua nrees ua nrees li no nqa yij nqa hauv huam li si. Tam sim no ces peb ncia tuaj txog puag saum ib daim teb zaub nyuj yom, tab tom muab hlawv tag du lug yam qhov nej pom no. Ho lub roob loj loj nej pom ntawm no yog lawv lub roob Phauv Los Vaj na. Me lub roob es pom zis pliag pub nraud yog roob dab tsi no? Lub nraud yog Pha La Ve ntag los? Lub ncov roob loj dub nyob sab xis na. Lub es nyob puag tim no na. Tauj Pha La Ve os. Qhov es nthom kiag ntse ntse ntawd tauj yog lub ncov Pha La Ve ne. Roob Pha La Vaj ho lub pom lub hnyoo no tauj yog lub roob Pha La Ve ntag. Roob Pha La Vaj puag tim Naj Poom Me puag tim no. Lub sij hawm no peb kuj tuaj txog puag saum roob no, niam dab laug nkawd kuj tuaj txog thiab na. Ces peb kuj npaj npaj noj ob kaug mov quav tso peb yuav pais nrhiav chaw pw ne, puas muaj dej qhov twg na. Lub caij no ces yog nrhiav dej xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tsis muaj dej li os, tsis muaj dej li ces tej no hav roob muaj ib qho dej kwj ha me puag hauv txhawv lub nyuam pas me hauv ces tej no peb koog mov no tso peb yuav mus nrhiav dej thiab yuav mus nrhiav qhov chaw pw kom ze dej me ntsis. Ces peb kuj tuaj tuaj hnub no niam dab laug nkawd kuj ho tseem lawv qab mus dib hauv huam no ces tau tos nkawd tuaj txog ces noj peb kaug mov tso peb yuav mus nrhiav dej, seb dej nyob qhov twg ces peb mus pw qhov ntawd na. Tsis no tab tom rau mov, rau laib mov li no ces tab tom los zaum txhij muag yuav noj mov na. Maj mam mus kev me ntsis xwb peb os. Hnub no ces kuj yog ev laib ib qho zaub txhwb thiab hau tau ib qho zaub qhwv tsuag thiab noj pob tsawb thiab noj dib thiab na, ntau tsav ntau yam kawg nkaus thiab. Ntau tsav ntau yam kawg na, nrog peb noj ua ke na. Pluas no ces peb noj zaub tsuag xwb os, ib chim seb peb tau dab tsi no ces peb ho mam li tsom tsom rau nej saib os. Tam no ces peb kuj noj mov tsau thiab yom, noj mov tsau ces lawv cov txiv neej los yog tias kuv txiv tsev lawv tab tom npaj xuj lawv cov phom na. Ces peb yuav faib ib khub mus rau ib sab roob, ib khub mus rau ib sab hav yom. Muaj hauv huam kawg na, hauv huam mas quaj zom zaws xwb. Peb yuav mus rhais me ntsis hlua ncaws hais tias lawv ib tug hauv huam, lawv ib tug hauv huam na. Peb tuaj ntej niam dab laug nkawd, niam dab laug nkawd tseem pais cuab hauv huam yom, ib tug hauv huam no quaj quaj nram kev ces nkawd tseem pais cuab, peb tuaj ntej nkawd cuab laib kiag mas hlua taw taw. Txais nkawd cuab laib mas ciaj ciaj zoo nkauj tab sis mas nkawd muab ntsaum hnab ces tuaj txog pem no ces tuag. Chim siab ces nws npau pa tuag. Zoo nkauj tiag tiag. Txhob tuag no coj pais yug na has, tseem tuag thiab. Coj pais yug no tab sis mas muab ntsaws hauv hnab tsis muaj tsis nqa yom, tsis muaj tawb ces muab ntsaws hauv hnab xwb ces tuaj txog pem no ces ci tuag. Ib chim ces ntshe peb ua hmo ntag tus no. Ib chim ib tug xub los ua ntej ces los ua ib lauj kaub mov thiab los ua hauv huam. Peb tuaj txog chaw na, yom, peb tuaj txog ces peb los nyob hauv lawv lub tsev teb hauv no na. Ces kuv tus txiv tsev tab tom npaj yuav mus cuab hlua ncaws thiab mus sab roob sab tid seb puas ntsib dab tsi os. Tsoom phooj ywg, nrog mus cuab hlua ncaws, nce lub laj roob no puag pem txiav rau puag sab tom ub tod na yom, seb ho puas ntsib dab tsi na, seb ho puas mag na. Cuab hlua ncaws seb puas mag na, hauv huam mas quaj zom zaws xwb, caum caum kuv tus txiv tsev mus ua ke na. Yuav los mus cuab sab tim no na. Los txog no raug tshiab tas siab no, raug tshiab tiag tiag li lawm. Ho no ces nyuam raub pab tag kiag ntag, tshiab tas siab av liab ploog no. Tom koj tes, khawb koj tes na. Nas txheeb. Tuaj ob teg nkaus. Rau qhov twg? ntuj tsis nqa teeb na, nws hmo nqa teeb xwb. Thawj teg twb yuav raug tav. Dab cai los thiab. Koj mus khaws lawv tus puas tas koj tuam thiab los? Ob tug nkaus los? Ob niag nas txheeb thiab ib niag me nyuam noog. Niag no los niag nas ncuav yom? Niag nas ncuav. Tus nyob tim pob tim no. Peb nyuam qhuav tuaj txog hnub no xwb ces peb laib peb tug nas thiab ib tug noog loj ib tug noog me os. Ces kuj yog tias laib tshaj plaws li na, laib ib tug hauv huam thiab ob tug nas txheeb ib tug nas ncuav. Tus me nyuam noog me me ais yom. Muaj nas coob kawg nkaus na, tab sis mas nrhiav tsis pom tsob txiv rau nas noj na yom, ces thiaj tsis tau mus zov ua chaw xwb. Thiab hnub no ces tsuas yog tias mus rhais rhais lawm peb rooj hlua ncaws xwb ces tag kis sawv ntxov mas rov qab mus xyuas seb ho puas mag li cas na. Hauv huam no mas rog tiag tiag li na. Mov npau npau lawm, npau npau kawg nkaus tab tom muab tsaws ncw. Hmo no kuv tus niam dab laug ua hmo peb noj, kuv ces tsis tshua tuaj hav zoov li, kuv tsis tshua paub ua mov tej no na, yog tias muaj lub kos mas kuv thiaj paub ua mov xwb hos. Teem pob zeb thiab teem ntoo no ces kuv yeej tsis tshua txawj ua li na. Peb nyob rau peb sab teb chaws no ces peb tuaj hav zoov deb deb ces peb tsis nqa kos na, peb tuaj ua aus xyoob ua ntoo ua. Peb mus rau tej qho muaj muaj xyoob ces peb twb tsis ev lauj kaub thiab. Ces kuv thab txawj ua mov raj xyoob li thiab os, kuv niam mus mus mas kuv pom kuv niam ua mov hauv raj xyoob. No ces ib pliag ces siav, tig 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 ib pliag ces siav, ib yam tias mov yuav ua niam tsev ua lauj kaub fais thiab. Tau koj meb los wb mam li es cov noog ntawd tseev yom. Kuv meb los mam li ua ib zaug muab tseev. Sim no ces kuv meb los txog yom. Kuv meb nkawd los txog nkawd kuj ho ib pab ywg quaj pem ces kuv txiv thiab dab cai nkawd tseem rov qab mus kab seb puas pom chaw pw no na. Hmo no ces peb los nyob lawv lub qub tsev no. Tus niam dab laug tab tom muab tus hauv huam hlab yuav muab tseev rau peb ua hmo. Rog rog kheej lam, rog rog. Siab mas pom twb kheej lam. Tab tom hlawv nas. Thaum ntawd kuv pab niag nus peb mus puag tom tiaj pob ntxoog no no. Nas plhov tas, yuav coj mus tseev nram hav dej. Tso rau lauj kaub tso wb mas. Peb tshaj plaws li. Peb yuav muab tus hauv huam ko hau ua kua ntshiab. Hmo no peb yuav muab hau ua kua ntshiab noj ntag. Ua vaj li no. Pob pob, ua miab tshuav tuag. Pes tsees pub nram hav dej deb deb kawg thiab na. Hnub no peb tsev zoo li no, peb tsev dawm lub tsev zoo, tsev zoo nyob tsev. Sij hawm no tseem tau hauv huam lawm. Tab tom ua nqaij hauv huam no na, tab tom muab tso. Qab tiag, rau txuj lom rau thiab. Cov ntsuab ntsuab ntawm no nws yog tshuaj zoo mob laug na, tshuaj poob qab ca yom, peb hu ua tshuaj poob qab ca zoo mob laug na. Qab sab plaws li os, txhaub dej rau pom. Peb lub qhov cub siab zog. Puas tas peb nyob no tos nej ntev tsis neej kiag peb mam nce saud. Peb twb rau tau hmo yom, tab tom yuav noj hmo no na. Yog tias leej twg tab tom noj hmo ncaj peb thiab no ces nrog peb noj hmo ua ke na. Tau av nyuam qhuav thiab rau hauv. Ua li ib lub kua mov dawb paug ntxim ntxim qab pem no thiab. Cov kua txob ntxim qab no sab plaws. Qab sab plaws kua huam huam. Nrog peb noj na, peb noj hmo na. Hmo no ces peb tuaj txog lig lig thiab yom, ces peb kuj tsis pom qab mus yos qhov twg ces kuj tua lawm peb tug nas thiab tus huam huam no ces hmo no kuj noj li no xwb. Peb no noj mov lom zem xauv npo thiab noj qab tshaj plaws li na. Cov kua txob qhuav kuv ntim tuaj. Cov no kuj noj cas tsau kuj tub tsau na. Yim noj yim qab, yim noj yim qab. Sab pem zoo zaum zog. Kuv hais tias sov sov no chim no txias tsis tsawv tab tom zoo zoo pw. Chim no ces peb los kho chaw ib leeg ib lub chaw li no ntawm no pw na. Chaw phem phem yom, ntawm lawv lub qub tsev ntawd ces kuj zoo pw thiab txaus peb pw thiab tab sis mas muaj ib tug tsab ntoo qhuav nyob kiag saud xwb thiab ces zoo nkaus li tus ntoo ntawd los qhuav qhuav kawg nkaus li, siab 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 ntseeg ntseeg xwb ces zoo nkaus tsis tshua xav pw sab hauv thiab. Ces tus niam dab laug nkawd kho ntawm kuv niam nkawd sab nrad nkawd pw nrad, ho kuv niam nkawd pw no, ho wb ho pw pem no ib leeg pw ib theem na. Hauv no ces ua tus me nyuam kwj ces ua pob zeb xwb ces lam pw chaw lam pw tej no xwb na. Tus me txiv tsev wb ces los pua pua tho tho pua lawm qhov niag zawj no ces wb yuav pw no tab sis muaj muaj ntsaum nab ces wb tseem hlawv me nyuam nplooj khaub li no kom tsw tsw pa taws kom ntsaum khiav na yom. Ces wb mam pw na. Yog cas koj hlawv ntau qhov luaj. Nyob pem hav zoov no ces yeej zoo no. Lwm hnub es wb muaj nyiaj ces wb mam li, wb muaj nyiaj, wb tom no wb yeej muaj kawg tab sis wb muaj tsis ntau. Hnub wb muaj nyiaj ntau txaus yuav u ces wb mam li yuav ob lub u. Es txog caij ntuj so ces pw u xwb tsis muaj ntsaum lawm mas. Tab sis u kim kawg thiab, xyov tas twg thiaj yuav lawm ib leeg lub u thiab yawg. Lam pw txwv txiav nuj tsawb pua lam pw tej chaw. Hlawv koj tsw paj taw ces nws khiav tas. Muab koj cov nplooj ciaj ciaj ntawm koj ib sab koj hu rau saud thiab, tsam ib chim ces koj lam ib nyuag nphav kub koj. Tam sim no los pua kiag qhov no ces tsis muaj chaw zoo pw li yom, ntxhab phem phem kawg nkaus na, ces pua kiag kwj ha xwb na tsoom phooj ywg na. Nram hav nram no ces kuj yog neb nkawd pw yom, ho nram hav no no thiab ces kuj yog niam dab laug nkawd pw. Peb los tu lawv chaw pw tag nrho li no na, ces peb mam sib ntsib dua rau tag kis sawv ntxov na. Hnub no ces peb tsuas coj nej los nrog peb tua nas thiab noj nqaij hom huam li no xwb, tag kis peb mam mus noj nqaij yij thiab nqaij nas dua na.